Amhai sal rok amhai din rok hingkhe belai kheno bwkha tongthaiyango. Aro bising phano nijini takhok bukhuk jati busti bongso rok thailaha hingkhe belai kheno bwkha kosto nango. Bwsak rok si buprajakma hai ongo. Hindra rok bo sibaina okhulai phuru tini bai hingkhe sal thangkanaiha thaima bo haino choli sai tongjalaha. Abitrong ni short film o actress wngnai Bina Jamatia tei boni bwsai Alia Jamatia. Borok hingkhe ani jati si kwlaio ang mama mami maring borok no bwsai bai jadi ta. Ang video miyaporo ang 10:30 ta bwhaio se nugo tani hamale ang borok accident wngmani din no hinkhe ang mobile o naijaya tani hamale omo hai ni chini takhok bukhuk thaibrwngsi ang khe khobor maya mangsi dorom morom maya mangsita tani hamale mobile bai aswk somporko kwrwui khe tongjago. Tabuk Bina Jamatia bai Alia Jamatia borok thaiphuru tak mama mami thaiphuru wngkha boro accident wngmani din no ang aforo 7 ta hingkheno ang mobile silent rowui si ang saklai baksa no hairakbai tongjaksio. Bosi miyaporo ang 10 ta 10:30 ta basi khobor mango. Ama thaiphuru bo haino ang hor sa no mobile switch off tani hamale self help group ni kila o meeting thangui phaiui mobile charge kwrwui kha hingkhe ba charge khaiui switch off khairaha hingkhe tei siliya aiui si sibu. Omo hai ni chini takhok bukhuk bwhai rok thaiphuru hingkhe ang hingkhe khobor maya mangsi. Hingkhe miyaporo ang 10:30 ta o twi rok tububai paiui tabuk ani bwsani bus wngkha bosino berai tongphaio hingkhe borok salaio. Borok phone khai tongmani khwnanta ang haikhe Bina Jamatia thaipilaha puhi accident wngnai puhi bwsai yang mohor ni yang side baiso tongkha yang dige birthday chai phaimani no phaini phiropuro accident wngthai hingkhe ani oro tei khoroksa Barsha official bobo ano call khaijak hingkhe ba samung nangui call khainai hino angbo call bekhaipilaha hingkhe ronliya gai khaiphimanle saha bobo haino Bina Jamatia thaipilaha kwthai de nainai hisong tongta hingkhe boni pore hingkhe ang bwkhani twi tubuphaimansi kansloi kunsloi sasi chuwani sursas kwrwikha. Hakana ani bwsaino ang bo saholaha bobo haino ani bwsani big fan si tak Bina Jamatia. Bidi rok nugui ang hai bwkha chitu tongthokliya hai bwsa rok buprajakmani bwsa rok buprajagui hai tongma bo wngkha se samanliya boni pore hingkhe jero hingkhe sari o hingkhe ang ani totoi khoroksa tongo totoi athoblani bono call khaisingha para rok bo sila hama guli rai guli rai o Jamatia tongnai rok hingkhe chini jati mangsi hingkhe ba chini jati guli rai ni sila hingkhe se ang haisi amo chini jati wngla hana hino ang hai bwkha ekdom tongthokliya bwsa se roi roi bwkha bo haino ekdom tongthokliya wngkha. Omo hai thai thango hongla hingkhe nijini buma fano muitomma langkha ta hingkhe tei ma kajala wngkhaka nijini takhok bukhuk kwma hingkhe ma kao tei. Bura buri thaila hingkhe to kisa bwkha o manui manawo tani hamale bwsa bwtui rok mabailaha busuk bwthai rok mabailaha hingkhe teisa nijini bwkha no manui na mata. Omo hai boyos kom rogo
Kajang masih दैया खौ ama hairo thai manengke सोनायनो बोखा दुखुना खस्थ' नाङो थैनासो थै थांबाय लाहा जेनाव तंनायनो मैता मावैनो खस्थ' ओंगै दै माय सासनाय दै साजनाय लांदा करिखा निजेनि सागन खिखलायनायखौनो जत' सामावो Serairapan nanay rotong klang ketirapus thang mai makama nijen tako bu thila hanga hai si tama bekhata sarojak khai nijen tako bu gle hanga hai na mata si bekhatan bekhata sarai phani imang ro phain ta mia prana hot tham ni imang hai ang hai hayamang no hai imang ro tira kotma ro kono ani o ani nokani pakake boundary am khaije yede pakar jak bana haina kwagro haike sungo ga ang bo hairo ke imang no langke nijin takku ku jaka phanga am haike thangta angke video ro khailang ke kahang ke ma khayang tani male no sakla ke beng ge bono na nai be kriba nijin takku bukku thaila hangle ki saphana bokha agadro joto wang songai bidi hai bokha tong phaya angai tama bokha oi angai ta bo ha tabu sage sama ha an bidian ro nai bidi bidnale hangke si pura puri siwe tabo bina jamatiani busani poribar tak naitron poribar hata tak elio buron poribar ro musasek nanti haya saya englangke hai kotoma ke gotewe tani hamale ni rok sibaina 2011 12 de 13 9 10 11 12 bo khairok nai na nero jito soton rok khana baina tai elio jamatiani boni bai ituran jamatia tak bina jamatiani boni bai jeng hata nirok nuk baina potrika rok bo tv rok bo mobile rok bo afro boni mokolo yang diwo mokolo sorni tir pawo nirok sennayo lang thangai operation khaimani nugwale hana bo bina jamatiani bai jengna tak elio jamatiani bai nirok joto nugwale hana borok tongtha bohi bwsakhena janam borok bohi bwsakhena hakan hasi khusi ke ma tonglangtha asungna ang mutai rok ni thani ba ang koyo jotona hakmana khono baidi je ja phunna borok tonglangtha talni loge bo athu koroi bo haikena borok law khen tonglai jathum borokni atma shanti no jalangthang daitina kor samsukliya hai miya phro haina kawi si ma tongsibo totoni kol khailang kena a iturani ni boni tete sible hi sadal ha ta athublan an toto man sai sekang si gulirani hi sila hangke a hai bukha tongthaya lengkang phale hani bangin ang kisa kogrok sani phayo ani jaitina tak bina jamatini bukrajo bina jamatini kang mami klayo bon busani ka mama boni bibsuk ituran jamatia bahani busuk dorong kha busungna kostong kha yang mokolo sorni tir pawoi apar bahani busuk kosto gothৈni si thangsai phaiman klai gotabo hangke bo phayangke hake si pai pesibo ken asungna ang samsugo kita bang samsugia kahang krengke sra tong ya kuskang thang phani jong tong phlak saklayo gothৈpro thangmalia ba ang teisa sakang rok totoni sangui sila hangke ang bus thang khama gothৈrok phana naringma khama tani hamale oro gandar blete pania hospital lo siba hingke asuk silia mobile naiman si 10 ta 10:30 hayas nai kiba tuk sakang saman hai ang ama hai nijen takubo thৈprong kena
ang siyamangno mutai di siriak lai tang tanibo hani manas ko bang salia bro je ja phatong thang bro am haikena bro ka hangkarang phartong haikena hasi ko sikena ma thangjalang the thai asai bhaina 7 bar jormong phana bro thai asai phana asai thai asai phana bro bohai ba second bro kana khena ma tangjalang thang asuna matai thanyo khono ni bangina te kaisa kok samusugo borok bai borok nukla hangke si hingsa buta khaidi buta nai shred di buta jol di kaha kan kes tonga nang jati ingthang boi ingthang jotono mela mesa ke tong nang ang tabu kaha kan ke tongo khana hangke tama angnai 1 minute 1 second bisingo si tama ang koi samaya hani bangina joto borok no kaha kan ke tonga nang hai phana beshirbak sini Tripura hao am haikhe bike accident pho gari accident pho bohai bwsai no tokthar pho bwsai bhoi no tokthar pho am hai rep khaijak pho hai shok kwbangma no bina jamatia ba eli jamatia tak mama mami no borok no first to last nukmani hoda mui tang phro afro ang borok no afro no first bo nugo afro no borok no last bo nugo hingke na thik paijala ha niji ni takhok bukhok sila hangkla thang phano kok sai khama malai khama bo borok birma ble hapan an bwsai nukla bina jamatia short film khaina hi bani blog bo nai bani jini jati hi siya berayo soklayo hingke si sini layo am hai berayo soklayo wngya hangke niji ni hai takhok bukhok jati gosti hai ganar pasi sini layo hai hani bangina beraya nango takhok bukhuk ni oro haino jati gosti hi sera nango.